Vawleicung thawngṭha chim i Laitlang tlunpi ka duh bikmi cu ban pahnih a ngei lomi, ke pahnih a ngei lomi pa kha tlun ka tlunpi hi ka duhnak a sau tuk cang. Makha pa te kha a chuahkehnak kong le a bawa kong chikkhat tein vun ruat ta hmanh usih. Fa hring law, kut kut hnih ngei lo, ke ke hnih ngei lomi fa hring law, kanih Lainu piangthar lo le bang cu a chuah ah a hrom na hmeh lai. A hrom metmi tampi kan um lai. Zeicahdah a hrom na hmeh lai tiah cun hiti kut lo le ke lo nunnak cha cun a thi ṭha deuh tiah a hrom hmetmi zong um khawh si. Cucu vun chim lo a dam ko mi hmanh dakaw HBC biakinn thlang ah nau hna an hlonh. Hakha dawrthar sang hna varong ah Laimi zong nih nau tampi kan hlonh cang cu. A dam ko mi bak kha a hlonhmi kan um a si ahcun kibul banbul chinchin cu hring ulaw nan thah lo ahcun ka bek si lai. Dam te nan pawimi hmanh pei raifanh si voi zat dah nan dinh kha. Kan i cik deuh nan ti, nau hrawk pei zat dah nan um. Hi biakinn chung ummi ah hin nau hrawk balmi tampi nan um hrimhrim lai. Zei khom hmanh sehlaw kha kong kha cu Pathian bia nan rak theih hlan si caah nan rak hrawh leh cang fom cu ta kha cu zatlan dang si sehlaw. Kutbul kebul a hringmi nu le pa hi zeitluk in dah an lungre rak theih lai i an ngaih a chiat lai. Amah zong cu a hung ṭhang lian ve i a sermon zeimawzat ka ngai i ka ngakchiat lio ah hi bantuk minung hi zeidah tiah ka ruat e ti. A ha ṭawl vialte kha nan hmuh kha hika na chiah tin a ha ai ṭawl kha pulpit cungah vun dir tikah sin cung te ra i ke ngei lo kan ti fom cu compei ke bantuk ten pulpit cungah dir kha kan zaten kan theihmi si. Thawngṭha vun chim ciammam i cu kut lo le ke lo i thawngṭha chimmi cu a tam chem a chimmi hi rejoice in the Lord ti hi si. Bawipa i lawm u tiah a sermon tam cem si. A dir ah hin daw annih cu phungchim hauh ti lo cu. Zei ruangah dah a dir an phungchim hauh ti lo ti cun kut a ngei lomi ke a ngei lomi pa nih Bawipa i lawm u tiah chim ahcun a dih cang. Kannih hna Bawipa i lawm u ti cu a phung zong ah khin kan hei ruai aw si awk si ko kan ti. Kut a ngei lomi le ke a ngei lomi pa nih rejoice in the Lord Bawipa i lawm u tiah sermon a chim tikah hin ṭah lo awk le i lawmh lo awk hi a ṭha lo i Laitlang a hung tlung ve seh ti hi ka duh ngaingai. Tette a khanmi cu ram sawm le ring lo ah thawngṭha ka chim ee ti. Nihin vawlei cung i international speaker vialte lak i a busy bik pawl ah hin makhapa khai tel. Vawlei cung thawngṭha chim vialte lak i ai manh lo bik cem speaker ah cun kut ngei lomi le ke ngei lomi kha to ai tel cu. A si ahcun kut le ke a ngei lomi hmanh nih thawngṭha chim khawh a si ahcun nang le kei zong kan kal kho ve lo maw ti hi sawm le zuamcawh kan duhmi hna si. Pathian hi hman khawh lomi a ngei lo. Holh ah a hmang khotu Pathian si. Mitcaw zong a hmang khotu Pathian a si. Voikhat cu India ram ah missionary Korea pa thawngṭha chim i India ram cu Mirang holh in chim a hau i Mirang holh in phung a chim i keimah Laipa hmanh hin a Mirang holh hi ka thei kho ṭhiṭha lo. 27 a ti. 27 ti cu 23 tinak khi si. Chapter 27 a ti. A 23 le a 24 rel zong ka lawng thei awk a ṭha lo. Sinain thawngṭha vun chim ciammam i ai biatak tuk, saherhnak a ngeih tuk tikah a thiam lo tuknak kha ka thazaang a cang i Bawipa, hi tluk i holh a thiam ve lomi pa zong ningzak bak lo i Pathian rian a ṭuan a si siah cun kei holh aa pa zong na ka hman khawh ve ko lai ka ti. Cu Mirang holh thiam lo taktak pa biachim ka ngeih ahcun thazaang tampi ka la. A caan ahcun a thiammi sinin thazaang kan la nain a caan ahcun thiam lopi ai thawhmi nun zongin thazaang nan lak tawn cu ahodah pheh awk a um. Zeidah pheh awk um? Cucaah Pathian hi hman khawh lomi a ngei lo i ngakchiapa kutte i chang panga le nga pahnih zong hi Bawipa nih minung thong tampi caah a zatter ko. Peknak i a sang cemmi hi phaisa si lo. Peknak i a sang cemmi cu thinlung a si. Peknak vialte a sang cemmi cu thinlung le nunnak a si. A vun changtu cu peknak a sang bik i a vun changtu cu thil ti khawhnak talent pek hi Bawipa ca i peknak i a sang cem.